Tov buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yiem naaiv norm video yie aengx dorh zunv mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic caux yie mingh mangc yietc diuh ndie oc. Naaiv diuh ndie se ninh se maaih camv nyungc, zorc duqv camv nyungc baengc. Naaiv diuh ndie se ninh zorc duqv camv nyungc baengc. Guanh se mbuo nyei baengc zorc duqv baengc heng, wuov se baengc hnangv oc, mbuo mienh muoz-doic. Aengx gorngv taux baengc hniev cung nor se mbuo gorngv zunv haaix nyungc baengc, guanh se baengc hniev nor mbuo oix zuqc mingh ih saeng orqc. Guanh se baengc heng nor se mbuo maiv zuqc, mbuo yiem biauv mbuo lorz naaiv diuh ndie daaih, mbuo ei zungv ei duqv nongx nyei. Dongh hnangv zuangx ndau camv gorx hnangv nor. Ninh zoux duqv camv nyungc baengc haic wuov zungv aqv. Maiv gaengh buatc. Mv zungh zungv ndie maah naaiv, mv deix naaiv. Mv deix zungv ndie. Naaiv oc mbuo mienh muoz oc. Naaiv yie aengx oix gorngv taux naaiv diuh ndie bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv. Naaiv diuh se nor mbuo mienh waac heuc da'butv suqv nor wuov. Beiv duqv yie gorngv daaih doix meih mbuo maiv doix. Guanh se dangh yie an zengv fangx bun meih mbuo mangc oc, dongh naaiv diuh ndie naaiv. Naaiv diuh ndie hitv yiem ndau ga'nyiec. Naaiv maaih maaih ga'naaiv nzueic daaih ziux maiv duqv nzueic daaih bun mbuo, ziux maiv duqv zien daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Daaih mv diuh ndie se heuc zoux da'butv suqv. Ninh mbuo, mbuo muoz-doic haaix dauh zungv duqv buatc ziex diuh ndie nyei bei orqc. Mv diuh ndie se mbuo, ninh nyei normh gox se mbuo gaeqv daaih, yietc gaeqv ninh nyei normh daaih mbuo faapv zunv ndau wuov buov ga'naaiv qangx, faapv zunv la'bic qangx fai ndie haaix lauh maaih ndie se mbuo faapv zunv ninh ga'ganh ninh haih cuotv nyei. Naaiv gorngv taux mv diuh ndie naaiv se ninh zoux duqv la'sic camv. Ninh zorc duqv la'sic camv nyungc baengc, se baengc heng nyei se mbuo nongc mv diuh ndie. Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh buatc mv diuh ndie nor mbuo nzuonx, mbuo lorz nzuonx mingh zuangx zunv mbuo nyei hun, zuangx zunv mbuo nyei biauv-hlen nor se maaih haaix nyungc baengc heng nor mbuo nongc mv diuh ndie mbuo dorh zorc duqv oc. Mv diuh ndie se dorn haaix lauh peux mbuo nyei buoz peux fai gorngv zunv mbuo nyei sin haaix lauh peux se mbuo nongc mv diuh ndie zungv zoux duqv ninh nongx oc. Da'beiv se douc buov mbuo nyei buoz, buov mbuo nyei buoz-ndoqv daaih peux mingh fai se mbuo nongc mv diuh ndie, mbuo gaeqv ninh normh daaih nzaaux nzengc nzengc nyei. Mbuo zoux ninh muonc daaih, zoux muonc daaih se mbuo an zengv ga'naaiv mun se ninh se nongx aqv. An se laangh diuh aqv. Da'yietv se zoux mbuo nyei ga'naaiv mun mbuo buoz peux maaih nyungc gorngv zunv maaih nyungc peux se mbuo duqv nongc diuh. Yie mangc gaax, naaiv ga'naaiv duan ni. Se ninh nyei ga'naaiv duan se jangx aengx cuotv deix naaiv. Fangx mv nangc zien mbuo mienh muoz mangc maiv nangc hiuv duqv oc. Daaih yie zorqv fangx an zengv bun mbuo mangc oc. Mbuo mangc mbuo zieqv naaiv diuh ndie oc. A'cangv yie gorngv naaic se mv diuh se zitc ndor zoux mbuo nyei buoz peux, buoz zaux peux se mbuo nongc mv diuh. Naaic se da'yietv, aengx da'nyeic nyei se ninh aengx zoux duqv, zorc duqv yietc diuh. Naaic mbuo da'beiv mbuo nyei buoz-zorng zietc, mbuo nyei buoz-zorng zietc naaic se mbuo guei zorqv naaiv daaih zorqv normh zoux muonc daaih mbuo zorqv ndor, mbuo zorqv buic daaih ziemx daaih an zengv mbuo nyei buoz-zorng kuotv se an i bei nzunc biaa nzunc se ninh nongx ninh kuh yiem aqv, buoz-zorng fong aqv oc, mienh muoz oc. Aengx caux zengv mv diuh se mbuo nyei nqorngv mun. Mbuo nyei nqorngv mun zungv mbuo zungv nongc duqv. Mbuo guei yietc kaaix mbuo zoux muonc daaih mbuo an zengv mbuo nyei nqorngv biou zengv, zungv ninh zungv la'sic nongx siepv. Aengx caux zengv mbuo nyei gaih mun, caux mbuo nyei buoz-zaux mbungv buoz-zaux kaux mun, mbuo zungv gaeqv mv diuh daaih. Mbuo gaeqv mun buoz-zaux mbungv buoz-zaux kaux mun nor se mbuo gaeqv daaih, mbuo opv oc, mbuo mingh ndorm mingh hlorm douz daaih gorngv gorm nyei, mbuo ndapv zengv mbuo an zengv ninh nyei ga'naaiv mun mbuo biou zengv, se ninh se nongx siepv dongh naaiv diuh naaiv, dongh mv diuh dapv buv suqv naaiv. Yie mbuo gorngv yie mbuo naaiv heuc dapv buv suqv, bun duqv meih mbuo mienh muoz-doic nyei deic-bung se fungc nor heuc. Aengx caux zengv ninh nyei yietc diuh zorc yietc diuh baengc ninh baengc heng. Naaiv se mbuo buoz-zing, mbuo buoz-zing mun, mbuo nyei buoz-zing mun, buoz-zing mun siqv, se mbuo se gaeqv naaiv diuh daaih mbuo nzaaux nzengc. Nzaaux nzengc mbuo dorh daaih ndapv zengv lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh wuov hitv se mbuo zorqv naaiv daaih nzaaux nzengc ndapv zengv mbuo nyei buoz-zing oc. Lungh muonz taux lungh ndorm zanc mbuo se kuaai, mbuo kuaai daaih se mbuo nongc wuom nzaaux nzengc, nongc wuom an diqv dien nzaauv nor nzaaux nzengc mbuo nyei buoz-zing. Se gunv zoux hnangv nor deix se zoux i buo nzunc nor ninh longx aqv, dongh naaiv diuh ndie naaiv. Aengx caux zengv mbuo nyei sin sietv, mbuo nyei sin sietv zungv nongc naaiv diuh oc. Mbuo nyei sin sietv mbuo zungv nongc naaiv diuh zungv duqv. Aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh bueix mv duqv, mbuo zungv zorqv mv diuh daaih mbuo nyanc. Mv diuh naaiv nyanc duqv buonc nyei. Haaix dauh mbuo zorqv ndor ninh nyei normh lunx daaih mbuo nyanc ninh laangh laangh nor, aengx i im, i im nor, dongh naaiv diuh ndie naaiv. Ninh zoux duqv camv nyungc, zorc duqv camv nyungc baengc heng oc, baengc heng corc duqv nongx. Aengx caux zengv mbuo nyei buoz-zorng mbuo cuotv nziaamv, haaix dauh mienh muoz nyei buoz-zorng a'loc cuotv nziaamv se mbuo zorqv diuh daaih, mbuo nongc ninh nyei normh oc. Naaiv nongc ninh nyei normh nzaaux nzengc. Mbuo zuqc lorz genv ninh nyei normh haaix kuaaiv normh maiv maaih gaengh mau nyanc se cingx daaih mbuo cingx daaih nongc oc. Ndor haaix kuaaiv normh maiv huv, normh maiv maaih gaengh mau nyanc cingx daaih mbuo cingx daaih ndor zorqv daaih nongc. Yie gorngv taux naaic mbuo buoz-zorng cuotv nziaamv naaic se mbuo guei gaeqv daaih hnangv nor deix mbuo nongc ninh nyei wuom. Mbuo zoux muonc daaih nongc ninh nyei wuom zorqv buic daaih ziex ziemx daaih mbuo an zengv mbuo nyei buoz-zorng se ninh se nongx siepv. Aengx caux zengv mbuo nyei yau zuiv, yau zuiv mbuo maaih ndor la'bieiv, mbuo yau zuiv maaih la'bieiv fai maaih sai-ziou haaix nyungc nor, mienh gorngv ndor yau zuiv maaih la'fapv nor wuov, mbuo gaeqv naaiv daaih zoux zungv zoux duqv nongx oc, mienh muoz oc. Aengx caux zengv haaix dauh ndor mienh nziaamv hlang, mienh nziaamv hlang mbuo zungv gaeqv naaiv daaih zungv zoux duqv buonc ndie. Aengx caux zengv ndor horqc mienh gorngv dorngc ndor gan ceix zei waac mingh. Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh hnopv, hnopv ndor heng hnangv, hnopv nor se mbuo guei gaeqv naaiv diuh daaih mbuo zoux daaih zungv zoux buonc. Yietc diuh mbuo mienh muoz haaix dauh gorngv zunv mienh jangc duan, haaix dauh hopv diuv, diuv nquin, mbuo hopv diuv hopv mbie, ninh nquin se mbuo guei gaeqv naaiv diuh daaih oc. Gaeqv naaiv diuh daaih zoux duqv buonc nyei, zoux duqv buonc ndie. Gaeqv diuh daaih mbuo gaeqv kuangx 10 kuaaiv normh caux 11 kuaaiv, 12 kuaaiv. Mbuo gaeqv daaih mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei, mbuo zorqv, gaeqv daaih mbuo bungx bieqc mbuo nyei nzuih baengx mingh mbuo njiuc oc. Njiuc ninh mv nangc kuh, mv nangc kuh njiuc oc. Gorngv se mbuo nyanc liuz se kuangx dangh 10 lengh buon zong se ninh ga'ganh fiu aqv. Aengx cuotv liuz se ninh se maaih, ninh se maaih ndor la'sic camv ninh nyei dangv nzungh. Yietc binc gorngv gorx aengx zorpc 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 deix ganh ceix zei waac. Weic dauh se ninh zorc duqv camv nyungc la'sic camv nyungc baengc oc. Gunv se baengc hei. Guei hnangv yie gorngv ndaangc wuov nor, mbuo mienh muoz gorngv taux haaix dauh baengc hniev cung nor mbuo yaac maiv duqv yiem biauv zorc oc. Mbuo yiem biauv zorc nor se guei baengc hniev nor se zorc nor se zorc maiv nongx, mbuo zuqc maaih, mbuo mingh i saeng. Weic zuqc maaih i saeng nyei, mbuo zuqc mingh i saeng zorc baengc hniev. Aengx baengc heng wuov deix nor mbuo naaiv biauv nor haaix lauh zungv maaih ndie zorc duqv. Zorc duqv nor se wuov weic haaix nyungc mbuo maiv zuangx mv deix ndie naaiv, mbuo nyei ndie mbuo hiuv duqv ninh nyei, ninh zorc duqv mv deix baengc nor mbuo oix zuqc zuangx daaih nongc oc. Oix zuqc zuangx daaih nongc nor mbuo se baengc heng nor mbuo maiv zuqc mingh i saeng nor aengx maiv nangc fei kaqv. Aengx gorngv taux mbuo horc maiv hiuv duqv ninh, mbuo maiv hiuv duqv nongc, mbuo yaac maaih nyei, yaac maiv hiuv duqv nongc nor, kungx a'longc mingh i saengv nor, yaac gueiv feix kaqv mbuo nyei. Weic zuqc hnangv nor deix se mienh muoz-doic haaix dauh buatc naaiv, buatc naaiv diuh miev oc, naaiv diuh da'butv zuqv naaiv mbuo gaeqv nzuonx daaih, mbuo zuangx zengv nongc, gan zengv zinh ndaangc a'ciangv ndaangc yie gorngv deix ninh nyei, ninh zorc wuov deix baengc wuov, wuov deix baengc heng wuov, mbuo mienh muoz mbuo lorz naaiv daaih zuangx daaih. Naaiv ninh nzutv la'sic hiongh haic zuangx. Mbuo gaeqv ninh nyei normh gox daaih, gaeqv normh gox daaih mbuo korv deix yietc gaeqv daaih, yietc fapv zunv ndau, yietc an zunv ndau maaih nie nyei dorngx fai ninh ga'ganh cuotv yiem ndau nqa'hlen, nqa'hlen mv baac dorngx ninh ga'ganh aengx cuotv ga'naaiv dorn daaih se kuv ziangh daaih. Naaiv weic zuqc hnangv nor deix mbuo cingx daaih, mienh muoz-doic oix zuqc ndor lorz daaih. Aengx cuotv liuz a'ciangv yie gorngv wuov deix baengc wuov, wuov deix baengc heng wuov nor se ninh aengx zoux duqv camv nyungc baengc nyei. Mbuo mienh muoz-doic aengx liemh oix zuqc aengx lorz oix zuqc mangc gaax ninh se zorc duqv haaix nyungc baengc oc. Naaiv yie zungv ndor mangc sou gorngv daaih hnangv, yie zungv maiv nangc hiuv duqv camv lorqc. Yie mangc sou, yiem gu'nyuoz sou wuov, ninh mbuo nghiên cứu ninh mbuo gorngv cuotv daaih se yie aengx oix zuqc dorh daaih bun ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv. Daaih hoz daaih mienh muoz-doic haaix dauh qiemx zuqc nongc nor, mbuo mienh muoz-doic yaac aengx guei aengx maaih nyei, mbuo aengx maiv zuqc mingh haaix lauh feix kaqv lorz oc. Se gorngv naaiv diuh ndie oc, naaiv diuh se yie mbuo naaiv yie mbuo heuc dapv zuqv. Mbuo mienh muoz-doic yiem meih nor deic-bung yie maiv hiuv duqv mbuo fungc nor heuc. Guonv se dongh naaiv diuh aav dangh yie zorqv fangx an zengv yie naaiv norm video naaiv bun mbuo mienh muoz-doic mangc oc, muoz-doic zieqv daaih mbuo zorqv mingh, mbuo lorz daaih mbuo zuangx zengv nqaang daaih mbuo qiemx zuqc mbuo nongc oc. Se zungv tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc yie nyei video gorngv taux haaix dauh buatc yie nyei, yie mv deix video zungv nongc duqv zuqc nor, mbuo mienh muoz-doic tengx yie ndor ấn hnoi deix yietc norm wuov oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic camv. Nyanc hniev mingh yie zuqc ziux camv norm video deix bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv mbuo naaiv ndie, mbuo nyei ndie yiem mbuo nyei deic-bung se la'sic camv. Guonv se mbuo heuc maiv zienh, mbuo maiv zienh lorz maiv zienh mangc daaih mbuo maiv hiuv duqv. Deix zoux qiemx zuqc nongc nor mbuo yaac guei horpc maiv haih lorz. Weic zuqc hnangv nor deix ninh la'sic feix kaqv. Hnangv nor deix yie aengx oix ziux daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz hiuv duqv. Yie doqc sou, doqc gan guaic paux zeiv wuov doqc cuotv daaih yie aengx dorh daaih zoux ziux cuotv naaiv benx naaiv deix video daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mangc hiuv duqv. Laengz zingh camv. Oc, aengx caux zengv naaiv diuh lungh waaic zungv ninh zungv maaih camv nyungc nyei. Guonv i jiex hnoi yie aengx ziux daaih bun mbuo, yie ziux ca'lengc ziux yietc norm video daaih bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv naaiv diuh lungh waaic se ninh zoux haaix nyungc ndie oc. Yie tov nqaapv ndaangc naaiv norm video. Yietc nzunc yie tov laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Haaix dauh buatc yie nyei video nongc duqv zuqc nyei nor mbuo tengx yie nor ấn yietc norm. Gorngv taux haaix dauh buatc nongc maiv zuqc nor mbuo aengx hnangv nor deix zungv duqv. Laengz zingh mbuo yietc kaaix muoz-doic la'sic camv.